Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten Kata Bapak. Pokoknya lu tenang yo, gue yang bawa, gue yang jemput. Nungguin orang insinyur datang. Nih, gua mau minta petasannya. Petasan lu, Man. Nih, petasan. Dia dapat. Oke. Terima kasih banyak buat kru Kata Bapak semuanya. Pokoknya the best. Pokoknya forever and forever. Yuk. Ciki ngendot, hai gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten Kata Baba. Hari ini kita mau naik oplet. Oplet tua sekitar tahun berapa sih ini? 65. Tahun 65. Kita mau jemput salah satu kru kita yang wisuda pada kesempatan hari ini. Bahwa anak Betawi bisa jadi tukang insinyur. Jadi gua keinget film Sidul, makanya gua pakai oplet gitu ya. Kayak gimana keseruannya pokoknya ntar di dalam gitu ya. No supirnya cakep banget. Ya, Oh, Cang, Bang. kita berangkat. Kita Bawa bapak. banyak hati-hati ya. Siap, Oke. siap. Yuk kita masuk lewat sana. Ayo kasih mari. Ayo, masuk, masuk. Buat kuatin. Masuk, masuk. Dari depan sini keren nggak? Iya. Nah, Enak banget ya. Oplet tua. Yang tuanya jalannya hook gitu. Jadi kita bareng-bareng temen jemput si Tio yang lagi jadi tukang insinyur begitu, Kal. Yoi. Jadi kita punya temen lulus kuliah. Dia dong ya, Pak. Iya. Hebat dia. Makanya kita kudu support gitu sesama tim, oke? Langsung kita naik. Naik dah. Halo. Lu. Hai. Lu jadi kenek, naik sih. Makanya, Jatuh. ntar di sini Lu ntar. jangan di situ, Ndra. Ntar Jadi kalau kenek, di jadi jalan. Iya, jangan di situ. Lu ngapain di situ? Tenang, tenang. Gua ikut lah. Yo, lu tunggu nih di Pamulang, gue yang bawa, oke? Iya kan, bro? Pokoknya lu tenang yo, gue yang bawa, gue yang jemput. Bawa mobil jadi teman baikku. Gas. Anak Betawi ketinggalan zaman. Anak Betawi nggak berbudaya. Oke, berangkat. Ya, alhamdulillah kita udah nyampe Unpam gitu. Sekarang kita mau istirahat dulu nyari naga ngop gitu, biarin si bongkok di mari. Udah dia istirahat dulu ya. Ya, Lu kita- tenang di situ. Ayo Bang, kita nyari si hitam manis. Tadi mana? Ayo Kang, center aja Kang. Bang ini Mas. Ayo Kong. Ayo. Lah ayo bagaimana? Tenang, tenang dulu ya. Oh, ayo. Capot capot. Itu bocah ada. Maaf. Ini banyaknya orang kagak ada yang ngertiin gua. Nyusahin mulu katanya Yuk, begitu. Ngopi dulu ya. Ya, ayo. Kita ngopai. Buset, but yang mau nyerang geng mana lu? Ini makanya kita Serem banget lagi. Lah mari, lah mari. Lu pakai tiket di sana. Apa? Harus tiketnya gitu ya? Oke, kita ngopi dulu ya. Ya. Oke. Nah, sekarang kita jemput tukang insinyurnya, gitu ya. Wah, udah lagi pada selamat-selamat. Banyak amat orang ini, Pak. Ujuk kuning segini banyak orang. Ambak-ambakan. Kagak ada Ikan yang di potas. Hah? Pada pakai baju betik, Pak. Banyak Oh, banget. baju betik. Yang kata ini kan Antri sembako Kondangan. kali ini, Pak. Orang pada bawa kembang, pada bawa ngapain yuk? Melawat kali. Melawat. Orang lagi bahagia sih pakai bawain kembang. Lah, mana pengantinnya belum keluar juga. Bagaimana ya? Entar belum ngomong. Hah? Lagi tua-tua kalau main balon. Bego. Lah coba. Jauh benar belinya ini. Jauh bingung aja. Ini ondel-ondel tuh. Awas ruduk mobil. Oh, Ya, ya, dia juga tukang insinyur mulu no. punya rem, punya rem. Kita nungguin di mana, Bang? Siapa belah sana? No, no, Itu no. mobil kita lagi ditangkringin orang aja. Biarin, Pak, biarin. Mobil kita ditangkringin orang. Gas, gas. Gua mah di sini aja kita, Kak. Ya, oke, siap. Belah sini ayo, belah sini. Ya, gua kan nunggu di sini. Suruh di sini. Eh, Sama siapa? yo. Ntar ngarep sini. Lu di sana gua di mari. Eh, video lu angkat ngapain sih? Oh iya, ayo, ayo. Ya, ya, gua kemari. Akhirnya anak Betawi ada yang lulus sekolah banyak gitu. Buat anak-anak Betawi jangan males buat sekolah ya. Kalau nggak sekolah ntar jadi bego. Kalau bego ntar jadi tolol. Gampang dibegoin orang. Kan kita anak Betawi kudu pinter sampai kuliah. Jangan jadi tukang layangan. Jangan jadi calo tanah. Jangan jadi apa lagi, Mbak? Dagang rujak bebek. Dagang rujak bebek. Anak Betawi kudu maju begitu sekolah biar tinggi ya. Cuman sekolahnya jangan dipundringin tinggi-tinggi juga gitu. Terus sekolahan segini gede, gue bingung. Orangnya banyak banget. Kita jadi kayak di Dupan. No. Center. Ya, gue ngamper. Udah intinya begitu ya. Kita kudu bangkitkan semangat anak Betawi di tanah Betawi begitu kiranya. Yuk kita tungguin pengantinnya ntar. Bang, jadi sekarang kita gimana? Lagi ngapain? Sekarang kita lagi nungguin orang insinyur dateng. Ini kagak nongol-nongol. Ya, iya, ayo. Iya. Pikir-pikir. Jadi burung beo. Nih, gue mau minta petasannya. Petasan lu mana? Nih petasan, dia dapat petasan. Bang. Oke, kita menangis-nangis, alhamdulillah sekolah sampai 17 tahun dapat petasan. Minta petasan kita pasang di rumahnya. Petasan Janwe apa? Bocah lehernya hijau kayak burung beo. Lihat apa? Bapak nih. Nah, ini tadi ada awas lo mundur baik. Ada selamatan juga di situ tadi. Ustadznya siapa yo? Ini. Nih, selamatan dapat nasi. Ustadz Jeffrey. No. Wah. Banyak banget. Aduh, ini petasan nih. Ini dapat petasan. Gitu ya. Nih mamahnya tuh. Mah. Ini kan dapat petasan. Kita pasang. Ya alhamdulillah pokoknya udah lulus gitu. Jadi tukang insinyur. Pokoknya anak Betawi jangan putus sekolah gitu. Biar gagah di tanah kelahirannya. Gitu kiranya ya. Oke. Sekarang kita ngapain? Kita ngopi. Ngopi dulu dah. Kita dulu foto-foto dulu. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Ini banyak banget, Pak. Kayak gini, Pak. Iya makanya. Kata gua abang mau besan kemana? Mana deh? Kirain saya mau kawin lagi dia. Gua mau suruh pegang lo. Ya. Kondor. Oi, apa? Gua di sini. Alhamdulillah dapat petasan, gila. Ini surat wasiat. Dari Brahma Kumbara. Lu mau baju begitu? Mau, Mbak. Kita beliin ya. Itu bajunya dia bagus banget ya. Iya itu baru dari Laksana Beo. Jadi pengen kita. Tapi Pak itu pecinya jelek. Itu namanya peci yang Tukang masak. Peci koki. Pak, itu yang diedit. Nih, terima kasih buat semua teman-teman kawan jelekan yang udah ngasih support. Ayo, ayo, udah penjelasan dulu nih. Ah, jatuh lagi baik kan? Tuh. Ayo. Anak Betawi ketinggalan zaman. Kate siapa ente? Oke, selamat ya atas lulusnya. Terusnya kedua jadi anak yang berguna. Terima kasih juga buat Bang Jenal tuh. Ya, Bang Jenal yang udah bawa mobil gitu. Sekarang kita rehat ngopi dulu dah. Banyak banget mobil lalu lalang. Ya, ayo kita ngopi. Terima kasih banyak buat kru kata Baba semuanya, pokoknya the best, pokoknya forever and forever. Yuk. Jadi dia mau moto dulu kali. Ini kita kayak di tempat Dufan ya, kayak di Dufan. Hei, itu lu manggil siapa? Caca, toga mana? Nih, oh iya. Nih, petasannya gua kasih lagi petasan. Bentar ya. Ya, yuk. Tapi oplet kita aman situ ya? Enggak, Mak, enggak. Oke, bujuk segini banyaknya orang. Maju. Awas, Pak. Si Cepak. Pergi jarah kita. Dah, kita langsung ke tempat rehat.